Nivi Olsenimik ateqarpunga, 32-nik ukioqarpunga, marlunnik meeraqarpunga, Sequssuna Ikualalu, nukappiaqqat. Qeqertarsuarmut nooqqammerpunga, Ilulissarmiuuvunga, kisianni Nuummiuugaluarpugut, kisianni piffissaq kingulleq aalajangersimavugut meeqqat misigitsittariaqarlugit inuunermik allamik. Taamaammat massakkut Qeqertarsuarmiuuvugut. Aasat tamaasa maaniittaratta. Taava assorujuk amigaateqartaratta maaniikkaangatta qaammatinik marlunnik. Iserfigisinnaasatsinnik, kaffisorfigisinnaasatsinnik, arlaannilluunniit pisuttuareersimalluni aqqusaarfigineqarsinnaasumik. Ukiut marluk qaangiupput. Eqqarsaatigigakku smoothierniarfimmik mikisunnguamik aasaq ataaseq ammaassalluta. Taava piviusunngortipparput. Taava paasileriasaarparput sukkasoorujussuarmik bestiilikkagut pisiassat qaammatinut marlunnut naatsorsuutikka sapaatip akunnera ataaseq ingerlanerani nungukkamik. Taava tassa eqqarsarpunga atorfissaqartinneqartoq. Imanna aallartippoq una illu qanoq unerpa maaniittaleraamali immaqa ukiut qulit qaangiupput. Saneqqunnerit tamaasa soqutigiuaannarnikuugakku. Karaasiarujussuaqarami eqqarsartarlunga qannamita qanoq isikkoqarpa. Taava Nukannguamut oqartarnikuuvunga ammasumik. Una illoqaq qanguluunniit tuniniarneqalerpat pisiarissuarput. Taava ukiut qulit ingerlapput. Taava tassanngaannaq tusarpara Nuummiilluta tuniniarneqartoq. Tuniniaasoq attavigivara iluatsillugulu. Taava uuma isikkua karaasiaata aatsaat tikilluta takuara. Maanga sommerferiarluta. Taava takunerani anginaarakku portunaarlugu, kisianni isikkua takusinnaallugu imaattoqartoq, periarfissaqarujussuartoq. Taava suliarisinnarlugu, amersinnarlugu, asarujussuinnarlugu, værkstediunikuugami. Taava eqqarsarpunga tassa una imaat arlaannik sammisaqarfigisinnaavarput. Taava tassa smoothie baritut ammaqqaarparput. Pingaartorujuuvoq taamatut ingerlatitsiniaraanni nukersornartorujussuugami. Una caféaraq mikigaluarpoq kisianni aasaanerani inupparparpassuarnik iserneqartarami. Taava nukersornarpoq. Qangatut sommerferiarsinnaajunnaarpunga. Kisianni aamma malugivara pikkoriffigiartorpara sulisunik pikkorissunik tappiffigisaqarneq aamma sulisoqarluarneq. Taava taamaaleriarmat takorloorsinnaalerpara inerisarnerunissaa. Taavalu naatsorsuutigilluinnarpara aasat tamaasa suli qaffasinnerusumik annerusumillu inerisartassallugu. Taamaammat naatsorsuutigilluinnarpara suli annerusumik inerisarneqarnissaa. Ammaaniaraanni cafémik immaqaluunniit sumilluunniit suliffeqarfimmik pingaarnerpaarpaaq uummateqarfigisariaqarpoq. Aallaqqaammut aningaasartuutit annertupput. Taava naatsorsuutigineqassanngilaq ulloq siullerminngaanniit aningaasaq siaqaatigalugu ammaanissaq. Amerlasuut taanna takorloortarunarpaat ammaaniartut. Kisianni piffissaq siulleq annertooq aningaasarsiiffiunngilaq. Aamma pappiliarsorneq annertoorujussuuvoq. Aporfiit annerpaarpaartarivaat pappiliarsorneq. Taamaammat aamma uummateqarfiginissaa pingaartorujorujuuvoq pappilissannut ipisuunnginnissaq pillugu. Skatti annertuumik aamma qanoq eqqarsaatigisassaavoq. Aallartisarnermi ilungersunareertoq, aningaasaqarniarneq ilungersunareertoq, isertitat affai skattimut tunniuttarneri taanna ilungersunartuuvoq. Taakku saniatigut unamminartut tassa eqqaariikkakka pappilissanut tunngasut. Inatsisit imaattumik aallartitsiniarnermut tulluanngilluinnaqqissaarput sinerissami aallartitsiniarnermi inatsisit. Eqqarsartarpunga assut Europaminngaanniit inatsisit angerlaassat Qeqertarsuarmut Ittumut atuutsinniarneqarneri ipianngunartorujuuvoq. Taakku unamminartutut annerpaatut taasinnaavakka. Taava sinnera uummateqarfigigaanni piareersimaffigisassaq anneq tunniusimanissaq. Taavalu pisisartunut aamma kiinnersinnaanissaq pitsaasumik. Taavalu pingaarnerpaarpaaq tunniussaq naammaginartuussasoq, tassa pisiaq naammaginartuusariaqarpoq. Taakkua pingaartikkaanni ingerlassinnaagaannilu sunaluunniit ammarneqarsinnaavoq. Aamma Qeqertarsuarmi periarfissat annertoorujorujussuupput. Suli takuneqanngitsut, immaqa takuneqartaraluarput kisianni suli aallartisarneqanngitsut. Kissaatiginartorujuuvorlu inuit Qeqertarsuarmiut nammineerlutik aallarnisaassasut. Nunatsinni turisteqarneq siuariartupiluulermat ilimagilluinnarpara siulliuffiginngikkutsigit uagut nunaqavissut kattorna avataaninngaanniit tikittunik periarfissat tigoorarneqalissasut. Taamaammat kissaatiginarpoq inuit nammineerlutik aallarnisaanissaat. Juuleqaammat naalersoq Aasianni katsorsaavik nutaaq Allorfik ammaanersiorneqarpoq. Kommune Qeqertalik, kommunit sisamaraat, Allorfimmik katsorsaavittaartoq. Taamaalilluta siunissami angajarniutinik katsorsaasarnermut naalakkersuisut pilersaarutaat inaarniarlugu alloriarujussualerpugut. Tassa peqqissutsimut naalakkersuisutut 2015-imi pilersaarut aqqutissiueqataaffiginikuuara Inatsisartuni oqaluuserineqarmat. Taava aamma ullumikkut piviusunngortinneqarnerani misigisaavoq immikkut ittoq. Allorfik katsorsaaviuvoq imigassamik ikiaroornartumik aningaasanuarnermilluunniit ajornartorsiuteqartunut katsorsaavik. Atuisuusunullu ilaqutaasut aamma oqaloqateqarsinnaapput atuisuusoq katsorsartinngikkaluartoq. Katsorsaaviillu ingerlanneqarneri ukiamut Inatsisartut ataatsimiinneranni katsorsaasarnerit inatsisissaat naammassillugu saqqummiunneqassaaq. Uanilu siunertarivarput illoqarfiit tamarmik, imaluunniit kommunit tamarmik katsorsaaveqalernissaat. Tassani siunertaavoq inuusuttut inersimasut utoqqaat, tassami tamaasa ilaqutariit tamaasa ataatsimik isigalugit katsorsarneqartarnissaat. Ilaatigut illoqarfitsi qimanngikkaluarlugu aammalu suliffitsi qimanngikkaluarlugu katsorsarneqartarnissaat. Aamma uani siunertarivarput politikkikkut katsorsaasut illoqarfimmiiginnarnissaat. Assersuutigiinnarlugu ilarparujussuit katsorsaaffigeriarlugit uteqqittarput Nuummut, taamaalillutik aamma attaveqarfigisinnaasaat ungasillisarlutik. Taamaammat ineriartortikkusuppagut ukua allorfiit illoqarfigisami pigiinnarnissaat, taamaalilluni nukik taanna annertusiartortillugu. Tassa pingaaruteqartorujussuummat aamma malugisinnaagatsigu pisariaqartinneqartoq kommunitsinni. Ingammik ukiuni kingullerni maluginnialersimavagut ikiaroornartumik atornerluineq inuusuttunnguani ukiut killingaluttuinnartuni aamma atuuttoq. Taamaattumik siorna naalakkersuisunut saaffiginnissimavugut, peqqissutsimut naalakkersuisoq oqaloqatigisimavara, pisariaqartikkippoq uagut aamma Allorfik. Aammalu nuannaarutigisorujussuuara Aalaniummassuk saaffiginninnerput taavalu ukioq manna pilersillugu nunatsinni pilersinneqartut sisamaattut. Tassa inuit namminneq saaffiginnissinnaapput, isiinnarsinnaapput ammannitsinni. Qulaaluanit pingasut tungaanut saaffiginnittoqarsinnaasarpoq. Taava aamma kommunimi innersuussisoqartarpoq. Taava tassa saaffiginnittoqaraangat piffissalertarpugut. Tassa Aala allaffimmiutta piffissalertarpai. Inuit ataasiakkaarlugit eqimattakkaarlugilluunniit katsorsartinnerit ingerlanneqartarput. Jamen, fordelen, det er jo, at man kan Iluaqutissartarivaa inuuneq pisarnertut ingerlatiinnarneqarsinnaammat, assersuutigalugu suliffimmiit sulinngiffeqartariaqarani katsorsartinniarluni. Man har i forvejen, den hverdag, man har, den kan opretholdes. Katsorsartinneq sapaatip akunneri 17-inik sivisussuseqartarpoq. Kingornalu pinaveersaartitsinermik katsorsaaneq sapaatip akunneri 60-it ingerlanneqartarluni. Oqaloqatiginninneq siulleq visitationimi taaneqartarpoq, tassa inuttut sumiiffia qanoq inissisimanera taavalu qanorpiaruna pisariaqartitsisoq sunaana ajornartorsiutigalugu saaffiginnittoq. Taava tullianimi qanoq taassavara. Motivationssamtalemik taaneqartartut aallartittarput. Oqaloqatigiinneri siulliit soorlu kaammattuineq piumassusaanut soorlu arlaatigut katsorsartikkusunneranut iluaqutaasinnaasumik oqaloqatiginnittarpugut. Inuup pisariaqartitsinera aallaavigalugu ilaannikkut sapaatip akunnikkaarsinnaapput, ilaasa sapaatip akunneranut marluk pingasulluunniit oqaloqatiginninni pisariaqartittarpaat. Qanigisaasunut katsorsartinnissamut aamma periarfissaqarpoq, tassa imatut qanigisaasut aamma eqqugaasorujussuusaramik pinngitsuuisinnaajunnaartoqartillugu, ilaqutaasoq qanigisaasut aamma pisariaqartitsisarput namminneq ikorfartorneqarnissaminnik. Taakkua aamma saaffiginnissinnaapput, oqaloqatigisinnaavagut, qanigisaat katsorsartinngikkaluartorluunniit tamaani oqaloqatigisarsinnaasarpagut. Aggustip qaammataani Sisimiuni pisimasumut kingumut qivialaassaagut. Massakkut innuttaasut, meeqqat inersimasut, arsaattarfitta atoqqaartinnissaannut tamassi tikilluakutsooritsi. Sisimiuni arsaattarfiup ivigaaraasani qallerneqarnera aggusti qiteqqusimalereersoq naammassineqarpoq. Tallimanngornermilu aggustip 24-ani pisortatigoortumik atoqqaartinneqarluni. Kiisami nunatsinni ivigaaraasanik arsaattarfittaartulerpugut, qularinngilara arsaattartunit tamanit meeqqanit utoqqasaanut aammalumi innuttaasunit ivigaaraasanik arsaattarfittaassatta naammassineqarnissaa qilanaarineqarnikuusoq. Borgmesterip atoqqaartitsilluni oqaaseqarnissaa sioqqullugu ivigaaraasalimmi Sisimiuni unammineri siullersaanni meeqqat unammipput, tamatumalu kingornatigut meeqqat anginerit inuusuttuaqqallu aamma unammisaqattaarput. Silami isikkamik arsaannermi nunatsinni illoqarfinnut allanut sanilliulluta katataaqqavugut. Katataaqqasoqarnerani borgmesteri oqarami isumaqarnerarpoq timersuutini allani Sisimiormiut angusarissaartaraluartut. Isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnerni peqataasarnerat akuttorsimasoq. Neriuutigineqarpaalu arsaattarfiup ivigaaraasaqalernerata tamanna allanngortissagaa. Nunatsinni illoqarfiit inuttunerpaat tulliulluta piffissanngorsorineraraluarpoq nunatsinni pikkorinnerit akornanni peqataasaleqqinnissarput. Taamaattumik neriuppunga imaattumik arsaattarfittaarnitta illoqarfitsinni arsaannerup ullumikkorniit annertunerusumik soqutigineqarnerulerneranik pimoorunneqarneruleranillu kinguneqarumaartoq. Aammalu siunissami nunarput sinnerlugu unammisartuutitta akornanni kommunitsinneersunik takusalerumaarluta. Borgmesterip aamma qularinnginnerarpaa arsariaaseq pitsaaneruleriartussasoq. Nunatsinni arsaannerup teknikkikkut pitsaanerulerneramik kinguneqarumaarpoq. Aammalu siunissami nunarput qimallugu unammiartornermi pitsaanerusumik akiuussinnaalernissarput qularnanngilaq. Arsaattarnikkulli pitsaaneruleriartortitsinissaq ivigaaraasaannarniinngitsoq borgmesteri oqarpoq. Ukioq mannalu pissartanngorniuttoqarnerani arsallaqqinnerpaatut toqqarneqartup oqaatigisimasaa issuaavigalugu. Sungiusarnermut ilungersuullugu pimoorussinissaq, nerisat paarinissaat aammalu imigassap tupallu ingalassimanissaat pikkorinnerpaat akornanniilissagaanni pingaaruteqarluinnartut. Timersortartuunermi peqqinnartumik nerisaqartarnissaq pingaaruteqassusia borgmesterip oqaatigigamiuk namminneq unammisartuugallaramik nerisarisarsimasatik peqqinnanngitsut assersuutigai. Unammisartuunitta nalaani nerisat tungaatigut ima qaammaassagitsigivugut, pissartanngorniunniup nalaani burgerit, pomfritissit, unnuillu tamaasa naatsiiat panertut nerisarisarpagut, Aaligooq kakkannerpaanngorniarsarisut. Arsaattarfiup ivigaaraasalerneqarnissaa kommunalbestyrelsip siorna 4.844.000 koruuninik aningaasaliiffigaa akikitsuinnaanngimmallu paarilluarneqarnissaa borgmesterip kaammattuutigaa ivigaaraasammi ikkussorneqarnerisa nalaanni atortut allallu serlersaarfigineqarsimapput. Arsaattarfittaarput kusanaqimmat sivisuumillu piginiassagatsigu ilungersortumik tamassinnut kissaatigissavara. Tamaavissuatta akisussaaqatigiilluta arsaattarfittaarput paarilluassagipput. Taamaattumik ilussiarnersumik ilissinnut eqqaasitsissutissavara. Pissusissarinngisamik pissusilersortut naammattooraanni toqqaannartumik inerternagit Facebookikkuinnaq inerterisarneq imminermini naammanngimmat. Pisortatigoortumik oqaaseqartoqareermat suliffeqarfik unammisaqattaarput KNI A/S-illu Qeqqata Kommunia unammivaa. Tamatumalu kingorna sanaartornermi suliaqartut Polar Entreprise A/S aamma Amerloq Byg ApS unammipput, taavalu SAK-p S-68-illu utoqqasaartai unammipput, kiisalu SAK-p S-68-illu inersimasortai kingulliullutik unammillutik. Neriulluta arsaartartuaraatigut siunissami pikkorinnerit akornanniinissasut arsaattarfipput sivisuumik piunissaa kissaatigalutigu. En, to, tre. Hurra! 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 Tamassilu pilluaqqussooritsi. Eqqarsaatinni peersinnaanngilatit. 1984-imi siunnersuisoqatigiiffik pilersinneqartoq tassaavoq Meeqqat Inuusuttullu Siunnersuisoqatigiiffiat Sorlak. Taamani meeqqat inuusuttullu ataatsimoortumik kattuffeqarnissaat anguniarneqarmat nunatsinnilu meeqqat inuusuttullu pisariaqartitaannik kaallussisoqarniassammat taamatut pilersitsisoqarpoq. Sorlak tassaavoq Kalaallit Nunaanni siullerpaamik meeqqat inuusuttullu kattuffiat suliniutigineqarlutillu meeqqat inuusuttullu atugarisamikkut pitsanngorsaaffeqartarnissaat. Ilunnisuarpoq kajungernera, ilinnut isertugaarunnermanipa. Sorlak tassaavoq Kalaallit Nunaanni siullerpaamik meeqqat inuusuttullu kattuffiat suliniutigineqarlutillu meeqqat inuusuttullu atugarisamikkut pitsanngorsaaffeqarnissaat. Sorlak aggustip naajartornerani Maniitsumi pikkorissartitsivitigaluni ataatsimeersuarpoq. Pikkorissarneq sammisamut aalajangersimasumut tunngatinneqarluni. Ilaasiortaqarpoq peqatigiiffinnik, kattuffinnik, siunnersuisoqatigiiffinnillu. Taakkua tunuliaqutigivagut. Assigiinngitsuupput aamma tunuliaqutsit tassani SIK inuusuttai, savaatsillu inuusuttut peqatigiit, kalattoortartut peqatigiiffii, partiit inuusuttaasa, siunnersuisoqatigiiffii tamakkua tunuliaqutigivagut. Aamma saniatigut suleqateqarpugut aamma NAOAC-kkut Canadami sorlattut ittut taavalu Skandinaviakkunni innuttaasuupput. Aamma Sukorsi ilaasortatta annerpaartarivaat. Sinerissami klubbi peqatigiiffiit imaluunniit kattuffiat. Qanoq amerlatigisumik ilaasortaarpisi? Massakkut siulersuisut kingulliit 18-imut atuuttut, 2018-imut atuuttut. 5000-inik amerlatigisunik naatsorsuinikuupput. Tassa ilaasortat amerleriaateqangaatsiarput massakkut. Siornatigut 3500 ataavartuunikuugaluarput. Qujanartumik massakkut ilaasortagut amerliartuinnaavikkami. Ukiuni marlunni kingullerni angusarisagut kusanartumik takutissimavarput inuusuttunut sullissilluarsimalluta. Kisianni aamma sanngiiffigisimavarput ilaasortatsinnut, maqaasineqarsimavugut attaveqanngippallaarsimasugut. Qanormi iluarsinniarpisiuk soorlu attaveqartarnersi ilaasortassi? Ukiuni tulliuttuni siulersuisunngortussat anguniarpaat ilaasortanut attaveqarnerinissaq. Siulittaasuusimasoq siulittaasunngoqqippoq Qulutannguaq Berthelsen, siulittaasup tulliatullu ingerlaqqilluni Lars Salik Henningsen Kjeldsen, taava ilaasortanngortut tallimat qinigaasut Paninnguaq Christiansen, Sikkerninnguaq Olsen, Emma Lennert, Angutinnguaq Schmidt, Isaias Berthelsen. Isalaartup silataani ippunga. Anoraasuatummi eqqartortakka. Nalornisakkami oqaaserpassuit. Affakaasut naammassillakka asaavagit. Uunga nassuseq isinni pinnarisara. Aningaap apillerluni tarrilernera. Ilunnissuarpoq.